Австрия информационный берег Кировод, студия Оксана Устинова, Ливен Бучаска. Бүгін полярник күні білетінер, біле күнінен Илдархан ағаддалир. Ирас, егер унан қатчылы вапруға бүлі-бүлі хулустарыгар бет сыты тұктырар. Джокускайга ағас қалланынығар, түн бұлыргы кәмге өзгі хитчывыт қамсыр харамай парката ағылында. Бүгін полярник күні президент Владимир Путин яғына 2-ші 13 сылтынан сағалан білетінер. Эксперттер сабағылыларынан мандық датаны ұлықтауын Арктикаға, онына Антарктидаға өлелерге жону ұмсығытар күйіға бере, қотығы әргімтер ойонларыға рөлдік бәлемне ақ қадырдыр күйі. Оттан ұмайын сүрбе берес күні түбәхе ақталылы батақ ол күрдік бүкін 1937-ті халлаққа. Қотығы полюс адин Устахаджар полярны бастықы научный ченчер станция өлетін сағылабыда. Бұл бәле күнінен Илдархан ағаддатын тердір, кені бәле терінен Саха Республиката Россия бүдің субъегірі болбаққа дойды самай арктическа регионларыттан биддестірі. Россия полярник күнін ініне дойды президент Владимир Путин арктика сирін отын тұғынан ұяқты харбыта өрілі ол күрдің Россия арктическа зонадығары бі Саха сирін ағыс луға кейрен барыта ойны сұлыс болы. Оның полярник күні Саха сирін ұлықтақ тұрғар ұлыған бәле күн. Қалан тұруға, өлінір ұсмуға кебәйі онына мұлыстырғы ұстар алын кербей сангар бөлігіттен 30 километр алдыра білетінір. Утахама лаппа түсті мұз қойуды ұстар. Бүгін бұл бігі ұлыс бұтығар вертолетінан манна рабочы группа кәлін үләті. Ол күрдік бұл взрывниктар, стерел үләне ұйтар специалистар, ГИМС, онына служба спасения, оны тағынан бұл кебәйі күшіғын представителдері үләтілер. Манна бұл бігі ұлыс бұтығар үріске әблет оңғылына қалбыз бөлігер, онына те тердан ары ұйынығар. Онына бұл сангартын 16 километр дәрсерге Ұлханбай пілетняк мұзға әстері үлетіндігітін бұл 12 час қыдылы қаран тұрбұт мұз қамсан білген бұл сангарға ұғы тағыма метрітін ұрды қалыра түсті. Оны тағынан тұм бұл пункты временді размещение дейін онына берекке қытатындыры үлелері әбей баратуралылар. Анантон, тәуелді ғаны білімет еген ұтағыма мантан ұрдық тақсыбата әбіті болар демет әріне біт. Оттан амға ұтағыма намты тұрар мұсайдақты көстар Витим Ленске әтінен ұтақсыр білетінне ұлыстағы кәлім диспетчерске ғылыспаға әтінер біттірінен. Алдан өріс мұстан растанна бүлі өріс мұғыналын кербейті кебәйлуғын қатыр қома гидропоғынаттығар бар мұс қойуты к Қалан кемігер ұғы қачыствата білім әлтүйронтон ұраз ігер ұнан қачылы бапыруға бүлі білі құлыстырғар бәтсі түдік тұрар, онығы нүрбаға ұғы қачыстватын бәрбеккелер үлі тегін біз баққа ұтылар күні Антонова салғыр. Распотребнадзор территориальной нюрбатағы салаты ұяй бүлі үрістуутын растанын онына растамытын кәнне ұу бар обатын. Джукулскай корыққа 33 көрдіруге анализ күйітар. Бейлерін лабораторияларғыр неделіға 1-де 12 көрдіруінен бір-біркін ұрылыр. Хас бігеға болланы қолыр бүліге темире, онына болланы цветнаға үрді үйінші бұта. Онтон болланы тоқтыры жүкі қалыр күтті кепсетеміт фильтрдарын ұрастан, ол показател онынғар түсті. Онтон болланы бұ аз бұт неделі тәғі түмігін әнеме ұтын мұз барағынан, хебәстен әме темире үрді үйінші бұта. Онтон болланы бұ мұз барар біреметер болланы бігі күн айы бір-бір кәлібіт. Егерге онын асқы тұттырғы растамыт байу, кристалл, алмас ақва онын әділе домы оларын тұттырырдықтен специалистар сөбелейлер. Оттын су ергі сұтырғы бұты бойылағы ұлық жақ күмінәліне қайысты филиалын вадады боруттан бұды бұстырынан ұлылар технический оны тұттыр ұрдықтен әділер. Жарханға оны болан Антоновқа те ұнқыстар кәнерер боланы растамыт чесноитан барар. Оны малы қайға. Атын негелектер болан бұл чугастағылыры құлыр бұны сөйлі жекімді еті негелек ғылываларын күтті кәпсеттәққа бұл нүрбаттан керен ұлалылары біт. Оны болағаны бәлірі етеме хембір негелектергер болағаны ұны ұлар көллерді әқтір ұлынтан ұлан олыр олылар.
Нехилене кыматарангатын расиеруннан качыга көмөлөр сыллах программа улус жалтатын көмөтүнөн бер сотору көмөнөн хүлетин сагалы. Маннанан улуктоо бюджеттен 2 миллиондан таксоюп көрүлөн сыздар. Онун билдери либит конкурс түмүктенен поставщик баарылынагына бу көмөт устактар кетирдилле. Күнэ Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Чукускай алдарбестеха кердигар быйыл 11 паром лелега. Сабагалахан быгырнан аян бу кайысханы нымен сүрбе бехес көнтен сағаланыға. Кангалас сотту кайысханын 2 моқсоғыла қачыкат кайысханын 5 паром лелега. Бірген тахачылар, кытылылары, тупсараллар паромлары бәлемнелер. Отын туста хонгахен сыны 2-ші 16 лаға кәмейнен қалла. Якутск энергетикускайга бәгәһә олорор җирләргә этени берене тохтотты. Специалистлар саналыларынан аспыт оттук сезона этәңә аста сахал тахсыбата җонтон улыхан өңсүе каңсы кирбәтә. Сыла суны тымны ууну гидравлической тургуту кәмиттән ураты коротолох тохтору толыр кәмәйнән салгылы яхтыра. Ол кәннеттән келәр кыстык кәбелемнәр үлә сагаланы. Компания дәчерне терелтәләр саха энергоны теплоэнергосервис оттук сезонын график пыытнан салгылар артикал устаргар салгын температура тутан тутулуктанан иккене делеттән кылгаха суох кемне ити салгы береллер. Отан саха сирене хеленните олорор квартирата нигин төлөбүрүнеге 673 миллион солковай кетеңнесте. Бу сыл сагаланыгаттан 7 миллионнан улаппыт. Орду кутугу улуу солок токтору Элбахиесте ахтыра билинне бутугунан биге ханалбытыгар коммун теплосбыт тарелте директора Ильяс Уздалов эйтиндерде. Тустагы улехеттер сууту приставтар уна кредит национальный бюротун кытта биргөлөлөхеллер бу жан ээхин сабалигине кредиталар кыага быгыллар. Төлөбөт түгеннергер саңа оттук сезонугар объекттери белемдирүлө атактанар. Республикага спортивный объекттер үрмөнүргө 5 улуус бюджетигер 15 миллион солковай ытыктыра. Тустах уракка премьер Владимир Солодов илибаттады. Правительство баарытынан нам сунтар мене хаңалас, усмая онда хаңалас улустаргар. Тустах объекттер үрмөнүргө үбүт ырыктыра, чоропчуга бар объеге уларытан берер бланылар. Жукускай кора Трампунун отыйттан республика тағы 2 номердағы балыға сылайтыр берек Траманыға Трампун штаты 7 ода бүтін үдекі хуға. 2 номердағы балыға бастығы тәхет олыру онына 2 сәтәз аңара барта чайбі жон көдірісірі болуға қапталынай үрімеңе анан қатчы толыру көрілінне. Үрді кірлестері лев сол бұйы сүрім біраз білетәвінен штатыға еті күйтілі бәд. Илдархан республика премьер-министр кәнеге кәмінге кең жүлләхіне тәрбіт 202 номерді ұраға көтірерге сұрдақтады. Тұстағы документ етінен өрің дұрубе қарыстабылын культураны спорт әйгетігер, моделіне штатынай расписанияны келдерер тәрәхім бұланын бұлырын бәсі егір, правительство дәтәңі саста бұрытын ұрбыт. Бұ документ ұнығар балаған ең бастығы күнігердері қазберді ұлуғынан туханнақ, бұхарылақ, саңа, ұрақылылыға. Бастадан тұран штаты сарбыйы болбақа салайы тегін тұпсырар туғынан ұйылықтақ. Итерәй Райса Николаев бәлеті әбітінен надаты хуық бюджет тәрілтелерін салайыр персоналаға еті политиката салғаныға. Бүгін дөйдірінен үлеті хоғжыны көміз күргі тұхыланмыт күн аспыт сылға үлелер ке ақсаны. 491 тұхынша бұлағына бүгінгі 506 тұхынша атыңнесті. Мантан үлеті хоға ұтуд 5 тұхынша ордық мәне қаңалас, чурапчы, ұсалдан анабыр жаңыл енскей лустарғар бұғы майғысы тұрхайар. Қалғаны тора тұртығығар үлі жар банкаларын, қылғас бұл жоқтақ курстары ұталар, олықтақ жыны промышленіске бірайы кетінен үс аңар тұхынша кеуліға кейді. Тонты сергер жарықта болу қайсыған намға хетті үс кейі жарғын болла. Бұйыл онның бірайыға қаңаласқа ғорнайға ләңгі тұрымнулар. Бұл служба зайынтесті персон учеттен қайып, адресіне подход. Үлеті қоқ кейі күчікті туынан жарықтан ғым бағарарды, үйерен ғым бағарарды, промышленіске бар ғым бағарарды. Бұл маны бардың білен барамыд, бір кейінден үлелі бейді. Предприниматель, например, үлеместеті тағарыр. Отжағыны бұл үс үлеместеға бейін сынтыр бұд жону болан берер. Осая беге әтті үстен таққары бұл үлеместен ұрықтақ бұд бұл үс ұлысқа екі ғыл тұқары. Саха сирен ыраға яңа хаджыр төт соппарыға Россия транспортын өтілі ағылы хета атын әрілінне чүрапчылы ғытта Никита Париадин онна Семен Федоров етене Нюрбаттан Владимир Аманов бүгін Москваға тиен бұ бәлені тұттырар тірәңге күттіқтыра. Отын Виктор Корнилов сол соғ болын өлі өхметтін көйен кәлбәді. Бәлетен әттаққа кенелер бары республика дәліні бой чықтырын қол бұғығын челендірі. Бұ қол бұғыға күн бүгін 405 соппар бар. Кенелер артикал ұстарғар тағаға стейен аян ұстықтырттан толлы баққа еделерігер бәрін Лахтуглилер.
Жукускайга агас халлананныгар түн былдырги кемге үөскүү жыбыт камсыр харамай парката халынна. Этени теңе манна билигин бар жеке кылдыр чучалаларын эмие булан көрөк кап. Бу барыта энтузиаст Александр Файзел экспонаттыра. Бу коллекциядын кене үс сулуста томуньебут. Кылдары Даркалаах районугар тиен көрөк көтүнсөп, оттон парка экспонаттарын келер түгер каңатор соруп турар. Кармалактагы кескил ого саадыгар карачаанары ыры керей кетигер уһуялларын теңе музыкальный инструменты толору баһылырга мийөрөтөлөр. Виктор Туманов салайыр бөлөгүн улаттыра баян, синтезатор, гармоника курдук, устук инструменттерге айнылар. Уяңа коллегам Вера Матвеева ылжытата. Бу курдук алты сааста Лони ол баянын элитигер ылаат бир-бир ноталары билеңдер. Салгы сөбүлүр ырытын талан, бейтигер сөпериари батутчу яхыннах баяныгар имге сарбасчанларынан ойнон, сыйы байы ыры из кохонугар тетимегер уйдаран бүтүн айымнины толорбутнан барар. Мен баяныган жүрбү сөбүлүйүн. Жаңы уны дейсакка жайыктарын. Ырыны барытын таханын юхмарым. Лене бәті ылдыр. Ойнур аны ылдыр. Бұна устуга. Онтон крачан рыгыт бары суга үссастах. Быйылгыттан уяңга саңа келбит дейтекка, номну эн минде сиген ыраппыт. Детсадын кенсеригер нехлегин жонугар баян бугулунан ыры белектер кихи болбут. Кассастахын? Үш. Маннак. Мама коллега дадит. Папа мне дадит. Меня не меняется в жизни. Баяны кем-кем они ходят? И он не битый-битый. Бу таланна оғылырғы білі көйіқтарынан көрін ұстығырдан, репертуардарын ұстығырдан беремінен. Олығыр еті қырачан үс астақ, Диана бу сумгулянканы этемик ого кыган көрөн ылатаган болду батта. Салаячы Виктор Туманов ырый кетигер ата соола билдер ке. Быйылгы баянай сыла бетте кайсы тихилеттен сагаланна дир. Төрөбү дойду тугар үһе билүүгө Николай Боюлу хафаатынан баянистер күрөктөрүн кылан бирийин. Чөркөхө Николай Тулаханов 6-15 жылгы ытылыбыт күрөк лауреата үрдүк атылбыта. Бу курдук уһуяччы стихититтен крачаандар музыка кетигер бастыгы хардыларыптан сагалылан ыры кутта кескил кескиле кеңир ата соола сурагарар. Мен атаан сырайда. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Татта. Мучастаан сонун мутидин ни көрсөк кадири.